بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. Делан цӀарца дӀайолало лаьара суна хӀара тахана йолу семинар. Тахана вай айбан долу цхьа диъ хаттарана, диъ хаттарана, иштта коьрта хаттарш ду, уьш коьрта хӀинца дуьххьара дӀаволалуш хенахь. Уьш вайн хьала ойбуш хӀинца хьалхе дуьйна долало дезаш дара аьлла хеташ ву со. ХӀунда аьлча иза вай къомах хьакхалуш хӀума ду, иза вай къоман кхиамаш хьажар ду. ТӀаккха оцу хӀуманна сагатдеш долу дера вай ассамблея цӀарца хӀара болх дӀаболош бу-кх иза, Дала мукъалахь. Дуьххьара хаттар, муьлхачу статусехь ду вай хӀинца кхузахь долу дахар. Статус беженца елла йоцуш верг ву вай хӀокхахь, уже йолуш верг а ву. ТӀаккха дуьххьара дӀаволалуш хилча статус елла йоцуш верг, хӀинца статус хӀокхахь вежарши хилла йоцуш верг, цунна хьал хӀинца муха хийца дезара? Иштта хаттар дара-кх вай, хьо муьлхачу статусехь ву, тӀаккха иза хьал хийца муха деза аьлла. Хийца, хӀинца и хьан дело в производстве мел ду, и хан яй а ца йойуш, цхьаццаболчеран дахлуш хуьлу и, кехат хьадаларца, цхьаццаболчеран сихо чекхдолуш хуьлу и. И хан яй а ца йойуш, уггар хьалха хӀокхахь оьшуш берг иза вайн мотт бу. Мотт хиъча, дукха кхиамаш бало вайга. Мотт ца хиъча, иза ша цхьа сакхталла долу адам муха ду хӀинца, могуш волушехь, инвалид санна хуьлу, я цхьана кхечеран гӀо оьшу, цхьана дош ала дезаш делахь, я цхьа хӀума къаста дезаш делахь, тайп-тайпана хӀума тӀехӀоттало-кх хӀокхахь, Ӏаш ма ду вай нехан махкахь, немцойн махкахь. Иштта ца хилла, цхьа уязвимая часть эр ду-кх вай цунна, общество ца хилла, мелла и мотт Ӏамбар вайн дукха пайдехь ду. ТӀаккха мотт Ӏамбарца хӀинца цара дукха атта деш меттигаш бу кехат хьаэцарца. ХӀинца, масалан, вай къомаца дерг муха хуьлу, хӀара церахь ву хӀара, цхьа нехан цӀе йоккху, я иштта кхунна дарж цӀе доккху церан, церан волун дера. ТӀаккха цунна цхьа ларам хуьлу вай, иштта хуьлу вай, я хӀара цхьа вехаш ву-кх, хьажа, цунна чӀогӀа кхиамаш бан аьтто бели-кх аьлла, иштта ларамаш хуьлу. ХӀокхеран цхьа кхечу тайпана бу, иштта цхьа дустар. ХӀокхеран дустар, хьо мотт хууш ву, хьо кхеташ ву, хьан ойла цхьа прагматичный ю, яц аьлла. Шуна иштта гуш хир ду-кх хӀара къам цхьа шайга цхьа в порядок яло гӀерташ, ша цхьа иштта нисдан гӀерташ, иштта хуьлу-кх уьш. Иза нисдеш долу уггар хьалха болу некъ мотт хуьлу. Масалан, вайна вовш, вай декъашхо волуш цхьа накъост а, декъашхо воцуш кхин накъост а, суна вовшаш болчара, мотт Ӏамина, мотт Ӏамина. Дика мотт Ӏамина, шайн хӀинца а кехат далаза доллушехь, цара цхьаммо B2 яьккхина, вукхо шен ишкол яккхаре терра, шен C1 уровень а йолуш, иштта кӀант хуьлу и, тӀаккха цара шена Beruf, хӀокхеран цхьа профессия Ӏаме воьду-кх шена безаш берг. Цхьаммо электрик оцу, вукхо психолог, воспитатель, иштта агӀор болу некъ лоцу. И болх, хӀинца хӀокхунна мотт хиъна, и Ausbildung, цхьа кхаьчча, Ausbildung бохург цхьа болх беш, дезаш меттиг бу-кх хӀара. Эцу меттиге ваха а вахана, хӀинца электрик волчу, цо шена мотт хаий гайтина, мотт хаий гайтарца шена хӀара болх безий а гайтина, цара хьаэцна, цунна шаьш Ausbildung тӀелоцу аьлла цара кехат а делла, цунна шен Behörde вахчахьа, цунна хӀокхахь статус елла-кх цара, вид на жительство. Ша шен ницкъаца дӀатасавала аьлла. ШолгӀачунна хьалха кхин а тишо доллушехь, цунна мотт дика хаар, мотт хууш шен тасавелла дезаш, как на детского, это, для психолога, деша волавелча дац. ХӀокхара дуьххьара ахча дала доладелла цунна дешарехь. ТӀаккха цуьнгахь цхьа а кехат ца хиларе терра, я паспорт, я свидетельство о рождении, личность подтвердить дина ца хилла цунна, делахь хьуна дальнейшее обучение оплачивать е йиш яц, ахь и кехат хьадалац аьлла, сацийнера цунна. И хьал шен дешарх хӀума саца ца лууш, и шен чекхдаккха лууш, и шен цхьа профессия хӀуманна тӀекхача лууш, Ас буьйцуш вайша нохчийн кӀентий бу и. Цо и шен сингаттам бовзийтина ша доьшучигахь. ТӀаккха цигахь волу куьйгалхочо аьлла: «Ахь сагатдан оьшуш дац цунна хьан финансирование. Хьо дика доьшуш хьан вогӀуш вара, хьан стремление тхуна гуш ю, хьайн деша доьшуш хьалела мегар ду хьо», аьлла. И оплата финансирование оьшуш йоцуш хьокхахь хьайн чекхъяккха мегар ду. Иштта чекхдаьккхина цо и дешар. Со вала, и мотт хиъча, и шен азюль гӀуллакх чекхдаллалц Ӏа а ца Ӏаш, уже дӀатасавала меттигаш карабовла. И мотт Ӏамбара чӀогӀа коьрта хилара иза, дуьххьара и хӀума дара сан алуш дерг. Цул тӀаьхьа вай хӀокхахь убежище хьаэцна бара, кто получил здесь убежище. Aufenthalt хьаэцнарг хӀокхахь шеца цхьана дӀатасавала хӀума. Цунах лаьцна дукхавега шун, со санна хӀокху ма-вара, шун дагадогӀуш хир ду-кх, шу хьавогӀуш хенахь, цхьа кӀезиг хан яккхий бен вогӀуш вацара хӀокху. Цхьа кӀеззиг а Ӏийна, Дела, юхаверзар ву со хӀокхахь цхьана, цхьа орам тосар бу аьлли, я хӀокхахь цхьа Ӏилма оьцур ду, я цхьа хӀума, цхьа кхиамаш бина, эцу кхиамаш царна цӀа верзар ву аьлла, цхьаммо иштта цхьа дукхахболчара ойла ца хӀоттина. ХӀоттинехь а чӀогӀа кӀезга мо хӀоттина-кх. Вай коьрта чохь, хӀинца шен тайпа программа тайпа хӀоттина хӀума дара вай. Вай юхаверзар ву, хӀинца со ас Ӏадиттина долу хьал дика дацара, хӀинца цхьа ши-кхо шо дала ма-даьллинехь, со юхаверзар волу меттиг, чӀогӀа дика меттиг хир ю, суна йогӀуш хир ю, цхьаболчарна шарӀ долуш дезар ду цигахь, кхечунна цхьа кхин агӀор паргӀато йолуш шен гӀуллакх дан, паргӀато йолуш дезар долуш. Иштта хила ойла. А и хенаш яхъелла. Сан хӀокхахь 10 шо дахделла, хӀокхахь сан дахар. ТӀа шо Ӏийнаш бан ма буй вай хӀокхахь. И тӀа шарахь иза шен хӀоттина йолу дуьххьара, и шен цхьа план яц хӀокхахь шен дахар муха чекхдер ду аьлла, ша юха муха верзар ву аьлла. Цу тӀера кхин вала а ца волуш, вот как он замкнул, эр ду-кх вай, адам. Да, эцу хӀуманна тӀехь шен хӀоттина йолу программа. Цунна царна шен дерг дахар хилла цунна. И цо кхин баккхий кхиамаш бан а ца гӀерта, и цхьа дика профессия хӀума Ӏамадина ша хӀокхахь болх бина, эцу балхана царна, иштта ша цӀахь оьшур вуй хаа а хууш, кхана шен мохк, шен пачхьалкх кога хӀотто аьтто хир а болуш, эцу хӀуманна ша цхьа говзанча хир ву аьлла, ша цхьа специалист хир ву аьлла, иштта ойла а йина, тас ца велла-кх вай. Тасбала безаш велла хир еш йолу процент аьлла боху со. Кхин цхьа хӀума хаа деза, хӀара тӀом ма, эцу тӀомо шен тайпана цхьа адам хӀинца муха хуьлу вайн цхьа тӀебогӀуш болу цхьа кхерам, Украинехь болу тӀом ма, иза а хӀинца цхьа боккха цхьа на Третью мировую тӀебатам бу бохуш юха а адамийн цхьа мотиваци дукхега юха. Эрна хир ду-кх аса доьшур далахь цхьана кхаа шарахь кхидолу хӀума цхьаннахь цхьа пайда боцуш цхьа дуьсур ду и, цул а аса цхьа кӀезиг эццахь копейка йоккхур ю, хӀокхахь копейка йоккхур ю, иштта цхьа дукха цунах цхьа хало ян а ца еза шена, цхьа любой цхьа простой профессия царна дукха дерг вай беш болу хӀокхахь хӀинца дахар царна болх. И ойла тӀе а йохуьйтина, иштта Ӏаш хуьлу вай. И хийцам чӀогӀа оьшуш бу вайна, вайна нагахь санна хийцадала лаахь. Хийцадала лаар иза чӀогӀа важный хӀума ду, хӀунда аьлча вай хьал чӀогӀа тиш ду. Примерно вай мел адам ду кхуза Германехь дехаш. ХӀинца хӀокху тӀашарахь, да, хӀокху хьаихина, хӀокху дисина. Примерно где-то 60 тысяч ду-кх вай. 60 тысяч адам просто в Германии. Если взять, вай больше 300 тысяч в Европе олу, если это даже до 200 вай вахьдоккху, 200 тысяч, то вайна хаьа основной вай диаспора Францехь ю, Австрехь ю, Германехь ю, тӀаккха Бельгехь ю. ТӀаккха, масалан, Францехь иза 60 хилча, хӀокхахь вай 60 хилча, 120 хуьлу, где-то 40 000, наверное, в Австрии и 40 000, может, там, в Бельгии, может, оццул ца хилла там бу. 60 тысяч адам тӀера, 60 тысяч и вай къамана йоккха цифра ю. Кхечу къаьмнашца царна дуьсташ хилча, 60 тысяч миллион тӀера, иза миллион с чем-то вай долуш, цхьа где-то 20-я часть хуьлу, каждый 20-й человек тӀаккха почти в Германии хуьлу вай. Может, даже 25-й хилийта. Каждый 25-й человек в Германии вай нохчичуьра, нохчи. Иза йоккха цифра ю. Цу 60 тысяч тӀера аса цхьа биргал дагардича, 60 тысяч тӀера до 18 лет. Основной масса хир ю-кх вай хӀокхахь, как минимум 20 тысяч хир бу аьлла хета суна. Вай 20 тысяч. ХӀара хилча, бераш до 18 лет, несовершеннолетние. Юха цул тӀаьхьа 18-ра тӀе 5 шо кхаччалц. Ас грубо оьцуш ду шуна и. Сайн, нагахь санна со галволуш валахь, олура уьш. Иза вай цифраш примерно подбить йийр ю. Где-то 15 тысяч хир ву-кх из 60. ТӀаккха от 25 до 45, ещё которые могут болх хӀума Ӏамабина, цхьа профессия Ӏамабина, которые ещё могут что-то ещё сделать, хӀокху хан юкъахь цхьа дешар хӀума дан йиш йолуш бу. Это тоже потенциал. ХӀара, я думаю, где-то будет тоже 15 тысяч. Остальная часть, да, вот эти вот ах декъаш дуй хӀара. Остальная часть, то есть от 45 беш буй, уьш, от, уьш уже баккхий нах. Они где-то около 10 тысяч хуьлу, 15, 20, 10 тысяч. ХӀокху 30 тысяч тӀера, да? 30 тысяч тӀера, 30 тысяч тӀера, цхьа хӀинца статус ца хилла цунна, хӀинца цхьа таро яц, цхьа, эр ду-кх вай, могуш вац, цхьа болх бан хӀума дан, я хьекъалехь вац, психически вай бан ма буй тоже кхуза баьхкина. Цунах просто цхьа 10 тысяч хьаоьцу-кх вай. Молодёжи, да, хӀокху 18-ра ваьлларг. 45 лет кхаччалц 10 эзар хьаоьцу-кх вай хӀокхахь болу вахархо, вай нохчий. ХӀокху 10 эзарахь мел процент ю аьлла хета шуна, вай цхьа профессия я оьцуш, цхьана тасавелла вара из молодых, например, 18 шо кхаьчча, тӀе 5 шо кхаччалц. Цхьа лор доьшуш ву, я инженер доьшуш ву, я цхьа информационный, цхьа нанотехнологеш хӀумаш Ӏамош цхьа хуьлу-кх, или юридический доьшуш ву. Цхьа профессия хӀокхара оьцуш, хӀокху 10 эзар тӀера маса процент хир ву аьлла хета шуна? 15-20, да, с такой надеждой, которая именно молодёжь мелла уже ткъа шарахь кхузахь а Ӏийна, цхьа болх лохуш бу аьлла. Дарий? С такой вот надеждой до 20. Дукха ас 20 хӀокхунна тӀера 2000 бен дац адам. 2000. 60 тысяч тӀера, нет, 30 тысяч хулар им, который рабочий, 2000, и то он не тянет человек столько. Ем хӀара мел йоккха потенциал ю. Ем хӀара ю дика цифра. Но сравнительно вай мел ду хӀокху хьаьжжина, чӀогӀа слабый ю-кх хӀара. ЧӀогӀа слабый ю, хӀунда аьлча 80%, 80-85% у нас муьлхачу меттехь хуьлу хаьий шуна вай? Цхьа хӀума ца деш, ца Ӏа вай, цхьа Делан къинхетамца вай, миччахь цхьана катоьхна, цхьана агӀор цхьа йоккхур йолуш ю, но вай чӀогӀа простой профессеш оьцу вай. Хьоьлу цхьа кӀеззиг эццигахь даккха-даьккхина дӀадерзор ду аьлла дуьйцу вай. Хьаоьцу вай. ХӀинца вайн кара йогӀург юй. Или подзаработать цу юкъахь, да? ХӀара йисина йолу 8000 число. Или же работают на самых простых работах, которые не требуют, ду-кх вай, иштта цхьа особо цхьа квалификации, профессионального цхьа обучения, кхидолу хӀума. То есть шен охранник хуьлу и, цхьана помощник воьду и, деш зударш бохург ду сан, я водитель воьду и, я хӀун ю вай кхин марзъелла профессия кхузахь. Стройка а хуьлу вай. Иза и болх-м дика боьлхуш бу. Цунах Ӏалап ло, цигахь дополнительно кхин а цхьа хьайн кхин гӀуллакх дало ду. Но иза муха хуьлу, иза болх вай цӀа дирзича хенахь, иза болх бало вайга. Но вай хӀокхахь долу, хӀокхахь вай долу дахар кхин а гӀоле дан йиш йолуш ду-кх вай. ХӀара вай статус вай хӀокхахь муьлчу положениехь ду вай аьлла долу шолгӀа хаттар дарий, вай положение ду, что мы стоим вот так вот, муха ду, цхьа чамда эцна, хӀинца эцна цхьа копейка хӀума яккхийла, эцу чамда чу кхуссур ю ас, хӀокху чамда эцна сайн хӀайда аьлла, дӀа цӀа вовр ву-кх со аьлла. ЦӀа веача хенахь ахь хьо юха иза простой работник хуьлу хьо, и хьан пачхьалкхана, хьайн махкана, хьайн къомана хьо цхьа специалист хилла юха ца воьрзу хьо. Тот же, к примеру, цхьа диканиг хирург хуьлу хьо, я цхьа кхиберг лор хуьлу хьо, я дика инженер хуьлу хьо, цхьа хӀума произвести ян хуур волуш, я кхиберг хӀума. И болх белхаш, и потенциал йолуш вай цӀа дирзича, вай дуккха хӀума далур дара. ХӀара хаттарш а суна хӀокху хӀуманна, айса сайна и хаттарш гӀиттон дера, хӀара цхьа говзанчалла волуш, и хӀара болх а шан ца до, ас айса хӀара болх чекхбаьккхина ву шуна, шу аша дан деза бохуш аьлла. Цхьа иштта тӀедожош вац, со шуна юкъе а хӀоттийна, делахь, вай хӀокху хьолехь ду шуна аьлла. Ма нагахь санна вай хӀокху цифраш тӀе тӀехьажахь, вай оцу хӀуманна ойла яхьа, юха вай хийцам беш хилча, цунах мел боккха пайда хила мега аьлла. Кхузахь цхьа Делан къинхетамца вай цӀахь санна, или по России ду-кх вай, цхьа взятка ела дӀагӀотта ца оьшу, дешар далахь я болх балахь. Кхузахь хьан хьекъал ду-кх, хьан стремление ю, хьан дӀахӀертаре тера хьо аьтто болу хьан. Цара хьо дӀахӀиртичахьа хьуна дешаран ахча ло. Цара дӀало-кх хьуна. Лаьий хьуна деша, хӀа, ваха а деша. И оццул аьттонаш хӀинца вай цӀахь болчарна хаьа-кх, вай дуьйцу-кх и. Тахана хьуна хӀун професси Ӏамо лаьа элира-кх цара цкъа соьга. Ас иштта, дела, хӀун ойла йийр яра хӀинца? Дела, машен тойр ю-кх ас, машен тойр, иштта сайнага а кег ма йо ас, и Ӏамор ду-кх ас аьлла. Вало, хӀара ю хьуна, хьайна гучайна аьлла цара ло-кх, цхьа хьайна цига дӀа а гӀой, 27 тысяч делла, шина шарахь деша дӀахӀоттана цара шаьш. Плюс цара хьуна даа-малан латтадо, цара Ӏан меттиг а хьуна оплачивать еш ву. Оццул вай таро вайга йина йолушехь, вай цӀерачарна хаьа, вай-м дуьйцуш хир дац и цӀерачарна. Цара эр ду, вай хӀун леладо, вай и шанс использовать хӀунда ца йо аьлла гӀуттур ду-кх. Иштта ойла хир ю-кх и. ХӀара до 45 лет хӀокхахь любой профессия Ӏамо йиш йолуш ю-кх вай. От 18 до 45 лет паргӀат цара оплачивать еш, дӀаволу хӀара Ӏамале, хӀара де бохуш. И хаттаршна вай хӀоттийна долу муьлчу статусехь ду, вай муьлчу хьолехь ду аьлла дийцина вай, хьал хийца муха мега вай? Хийца вай муха мега, и хьал дарий, хӀинца вай долу тиша хьал ду-кх. 8000, 10000 тӀера вай, которые могли бы цхьа хаза профессия хӀума Ӏама а дина, цхьанхьа дӀатасавелла. Кхузахь болх а беш, чекхволуш, кхиболу шен къомах верг кхин тӀе а вуш. Юха цӀа вирзичу хенахь, хӀун де ахь хьо цига ваханчуьнга, 10 шо даьккхина я 20 шо даьккхина аьлча хенахь, дера, ас хӀара чекх а яьккхина, иштта болх бина, иштта чунна вай цӀахь, вай дийцарх, вай ларам муха хуьлу, хьо цхьа хӀуманна цхьа статус йолуш хуьлу кхо, балха болуш, я кхидерг а, иштта болчеран уважение хуьлу кхо, я вехаш хуьлу. Иза уважение цхьаъ ду вай къоманна, вай дальше Ӏамор болуш уьш. Гайтиш йолуш ма ду, вайн юххе гӀоьттина, вай цӀера цхьаммо, вай санна деша ца деш, сиха масал хьаоьцур ма ду, сиха Ӏемар ма ду цунна вайгара. Прям на практике сиха ма Ӏеми. Цундела вай дальше дӀалур ду и. Вай дин царний ду и дохуш. Цкъа хьайна Ӏамадо ахь, йо айхьа Ӏамийнарг леладо ахь, цул тӀаьхьа кхечунна дӀакховдо-кх ахь. И обязательно йогӀуш цхьа шен программа ю-кх. Хьайн дин хьайна цӀа довзадо ахь, Ӏамадо ахь, цул тӀаьхьа и дин ша практиковать до ахь, ламаз, марха дала, цул тӀаьхьа цунна тӀекхойкху ахь. Хьуна йийсанехь а ма бойзина. Иза цу кепара, иза схема, она в быту тоже работает. И хийцалой вайга боху, дера хийцало, вайн наг санна хаахь, муьлхачу хьолехь ду вай, хӀун дан деза вай хӀинца дуьйна, цхьа цель гӀоттехь. ХӀинца дуьйна, так, стоп. ХӀун возможность ю вай? Тот же, который охранник работает, да, если он дневной работает, он может в вечерний университет даже пойти. Если его зарплата даже не доходит, да, и он нуждается, ну, на того уровня, что он нуждается, ну, в дополнительных деньгах, хьо как, за жильё, да, на детский, это, цигахь оьшург принадлежность школ. ТӀедала дезаш долу ахча иштта эцу уровнехь хуьлу хьан зарплата, хьо болх беш волушехь, хьан абин шуле чекхъяккхий шу-кх вечерний поступить дина. То есть профессия хьан хӀинца хӀокхахь болх беш волушехь, на будущее уже со хӀокху, хӀара даже дӀа а ца хоьцуш, хӀокхунна тӀе вала йиш йолуш ву аьлла. И даже возможность ю кхузахь. Я шадерг Ӏададитан, делахь хӀара болх чӀогӀа пайдана хила там бара тӀаьхьенна вайна аьлла. Дера, къомана хӀокху профессица царна со юхаверзахь, вай юхадерзахь, дуккха сиха кога хӀоттур ду. Яра 10 тысяч из 30 тысяч аьлларг дарий, и 10 тысяч как минимум вай чӀагӀ йой, вай действительно Аллахьан гӀонца вай хьал чӀогӀа хуьйцур ду. Аллахьа а ма аьлли вайга, шуна шайн хьал хийцала ахьа, аша цхьа бахьана дан деза аьлла. И бахьана вай леладичахьа чӀогӀа хийцалур ду. Тахана вай бехке а хуьлу оцу хӀуманна. Хьуна цхьана хьехамехь дара-кх, бехке, хӀора вай бехке ву. Грешен бохуш аьлла, иштта дуьйцура цо. Нагахь санна, масалан, хьо хьайн деша йиш йолуш ву хьо, доьшуш вац хьо. Хьо бехке ву аьлла. Масалан, хьан таро ю-кх ахча дала, хьо цигахь цхьана гӀо дан дезачигахь. 10 туьма дала йиш ю хьан, таро я ма ю хьан, а 10 туьма ца луш, цхьа туьма бен ца ло-кх, я пхи сом бен ца ло, и чӀогӀа юха хьан бехк хуьлу, хьан уццал аьтту болуш, и гӀо а дина, и чекх ца дохуш. Хьан уммат тӀе, хьан къомана, хьан къам, хьан цхьа семья ма ю, вай юккъе цхьа семья хуьлу-кх. Вай ответственный ду вай чӀогӀа. Цундела вай нагахь санна и возможность использовать ца йой, вай чӀогӀа эшамехь хуьлу-кх вай. Яра хийцам аьтту буй аьлча, хийцам аьтту бу, хӀокхеран как раз таки хӀинца хьайоьллуш йолу фирма царний, хӀокхахьа цара Ӏама а веш, цкъа дуьххьара хӀун лууш бу хӀорш? Ӏама а веш, цара цкъа коьрта чохь вай хӀоттийна йолу масийтта цель ярий? ХӀара а лаьара суна, хӀара а лаьара суна, хӀара а лаьара, коьрта чохь дукха болчеран хилам хуьлу, тӀаьххьара цхьа простойниг хьалоций, простой боху вай. И ойланаш цхьаьна тоха, реальности а даладой, цара коучинг олу-кх цунах, адам царна, хӀоранна царна болх беш. Хьан целаш, хӀумаш тойдеш, юха цул тӀаьхьа хьуна дийца а дуьйций, расклад йой, юха хӀоранна нагахь санна хьо хӀинца муьлш ситуаци ву хьаьжжина. Хьан нагахь санна хӀинца а кехат дац, хьан цхьанхьа тасавелла вац хьо, хӀокхахьа ас цара цхьаьна барт бина, тӀебогӀучу баттахьа приём и консультация проводить йир ю. Вай къомах болчарна гӀо дан, кехат яздарца, кхидолу хӀума. Цундела а лаьара суна дукха беш хӀокхе кхайкха, шен рузбане ма-бевллинехьа, царна хӀара меттиг йовзийта. Шу хӀокхе хьадаьхкича вай оьшучиге язъеш хир ду шуна, язйинчарна жоп дала гӀо дийр ду шуна. Я простой формуляр заполнить еш, тайп-тайпана гӀуллакх вай дукха очередьшкахь кхечу организацешка латта дезаш гӀуллакх. ХӀокхахьа вай ассамблея цӀерца царна гӀо дан доладала гӀерташ ду. ХӀокхахь жимма цхьацца йолу нюансаш хьакхаьрга хаттар хоттуш дичахьа, дӀагӀур ду кхин, Дала мукъ лахь, тешна ву со. Цул тӀаьхьа хьакхара и профессеш. Иза оха дийцар, оьшуш йолу вайна, цхьа муха ду, потенциальный вайна диканиг хир йолу. Не такие, которые ухаживающим за больным, там, или кхидерг иштта а доцуш, уьш ша и профессеш Ӏамор йолуш, уьш юьйцур йолуш. Дуьххьара болх муха бу? Дуьххьара болх. Цкъа шу коьрта чохь дерг меттадалар. ХӀоранца болх беш. Зударша болх бан, хӀокхахь зударшца болх бан зуда хир йолуш ю шуна бусалба. Кхузахь мел верг почти бусалбанаш бу. ТӀаккха. Масалан, хӀинца вайна атта дерг хӀун ду? Цара суна а дийцина, суна а довзийтина, шуна а довзийтина, боху. И социал-педагогический ассистент бохуш дерг дарий? СПА олу-кх. ХӀинца шу дешна хӀокхахь цкъа шайн хӀума тодинчул тӀаьхьа, хӀара профессияна йогӀу аьллачул тӀаьхьа, иза хӀокхахь, иза а йогӀу йийр ю аьлла план ю хьакхара. Эцу хӀуманна Ӏамор волуш. Иза апшлус, иза чекхъяккха хӀун оьшу? Цхьа примерно 8-12 бутт беза и деша. Ахь и дешчу хенахь хьо мича гӀоттало? Дукха болчарна моьтту хӀинца ша только РЦ, хьо цхьа воспитатель санна иштта вогӀало, СПА, хӀунда дойуш хир ду-кх и? Но хӀара чекхъяьккхича, хьо не только цига вогӀало болх, но даже Югентамт вогӀало болх. Югентамт вогӀало, джоб-центр вогӀало, Ausländerbehörde вогӀало, любой цхьа именно социальная поддержка оьшуш йолу Stelle яра, организация, цига вогӀало. И дешар хӀокхахь хир ду, но дуьххьара цара дӀадолош дерг цкъа хьан цель, хьо хӀун лууш вара, хьуна хӀун йогӀу, по уровню образования, то, что ты уже сделал, да, что ты, какие цели ставишь, какое у тебя образование уже есть, да, на что способен, хӀума хьажа хьо жи реально хьуна хир дерг дарий, не просто тӀехула чекхваьлла, да, цара так, кхади, дӀавало хьажа бохуш, цхьа дӀатоьттуш шуна дойуш хир ду-кх, тӀехӀиттал тайп-тайпана дешаршкахь. ХӀокхара, хӀан-хӀа, тхуна бусалбанаша кога хӀоттийта лаьара хӀокхахь хьал вай хийцадалийта. Планаш яккхий йо, а цул тӀаьхьа хӀун ду? Я и школехь гӀо деш ю учительница. И белха а бало хӀинца цхьана шарахь дешчахьа, хӀинца хьажа мел йоккха потенциал. И школе вай дахана долу берашна сагатдо вай, хӀокхара хӀун Ӏамор ду, хӀара хир ду, галдаьлла хир ду. ДӀагӀо тӀаккха хьо. Чохь а ца Ӏаш, ле а ца луьйш, дӀагӀой, эциги дӀагӀой, и бераш ахь Ӏамади Ӏама дезара. Цаьрга гӀуллакх доцург ца дийцита, гӀуллакх доцург коьрта чу ца дилийта вай берашка. Вай иштта и хьал хуьйций, я Югентамт боьлху вай балха, вай Югентамтехь хьадогӀуш долу бераш мел дукха хӀума ду. Цара и хьа ца дахийта, уггар хьадогӀуш долу хӀун бахьана ду хьажа хьош, юха хьадаьккхича, юха муха дерзо дийр дара хьажа хьош, эцу чохь белхало хилча вайнаг мел атта хир дара. Юха вайчарна гӀо доккху вай. Эцу дешарца, эцу балха вахарца, во-первых, хьан образованный волуш, хьо дика меттахь болх беш ву, цу юкъахь практически дика хӀума хьаоьцахь, юха цул тӀаьхьа кхин а кхузахь Ӏаш болчарна массарна гӀо хуьлу-кх цунах. Иза вай дукха дерг, вай йижаршка далур долуш ма ду. Боьрша нахе далур ду, им Ausländerbehörde вахчахьа, хьан вала хӀокхунна кехат чекхдаккха дезаш ду, я кхидерг дан дезаш ду аьлла, иза дан ма ло. Я индустрия, механик или электрик, да, который тоже шайн планы цара, предложенеш хир ю бохуш. Я лоьраш хуьлу-кх уьш. Лоьраша, не обязательно лоьре дешар кхузахь хаьа. Кхузахь Ӏаш болчара шаьш, хӀинца Ӏаш болу боху ду. Вай нохчий кхузахь кхиъна долу цхьа чкъор. ТӀа шо, да, тӀа шарахь, масалан, Ӏийнарш барий, цара олу чӀогӀа дика деша дешна и школехь. На отлично. Юха цул тӀаьхьа шаьш цигахь доьшурна чӀогӀа деккхий требованеш ю, чӀогӀа хала ду. Шайна хаьа олу цара, эца доьшучара царна къамел хила сан. Шайна хӀинца хала далахь а, ТӀаьхьа шена атта хир дуй шен болх беш хенахь. Цундела ерриг хан оцу дешарна тӀейоху оха. Кхин цхьанна хӀуманна тхан вообще почти дахар дац оха цара. Оццул хала ду и медицинаш дешар. Но нагахь санна цхьа кхечу периодехь веана, кхин хӀокхахь цхьа ишкол я садик дуьйна кхиъна вац, цунна хала ду-кх, эр мотт санна языковой барьер эр ду-кх вай. Иза просто медицинский помощник, ассистент. И он не должен, как в флейте, за кем-то там голосом убирать, смотреть, кхидолу хӀума, а заполнять его документы, термины делать, кхидолу хӀума. Он помощник в бюро этого же врача. То есть медицинский бюрохь еза-кх цунна, но и хӀума дича, тасавелча вало-кх. Масалан, и кхо профессия йийцина, а уьш дукха, дукха, дукха ю. Шайн опыт йолуш бу, джоб-центрехь болх бина ву, хӀинца васта, хӀинца вац кхиъна Ӏаш верг. Кхин верг разный меттигашкахь болх бина ву, царна и болх бойуш бу, и балханца лаьий, ас боху дера лаьа, со как раз таки и дийца гӀерташ вара, тхан къоман яра хьал вай юкъахь дерг хийца дезаш ду. Лаьий, оха, вай диъал долу дакъе кхаьчча-кх вай, хьан гӀо дан йиш ю вайна аьлларг дарий, хӀокхахь как раз таки и гӀо дан йиш хир ю-кх. ХӀокху организаци. ХӀара меттиг цундела йовзийта лаьара суна, хӀара меттиг, хӀара болх бовзийта лаьара суна. И яккхий Ӏалашонаш гӀиттеш, и юьйцуш, хӀара хаттарш дарий, хьала а ойбуш, вайна тӀаьхье ойла йира а йолуш. Как общественная организация дӀаволало лууш вара со. Mein Name ist Daud, ich bin 33 mittlerweile und vor 12 Jahren konvertiert zum Islam. Und jetzt arbeite ich hier bei DIBI als, ja, Dozent, sagt man, aber wir machen eigentlich sozialpädagogische Arbeit. Genau. Was unser Ziel ist, die meisten, die hier sind, sind eine kurze Zeit hier in Deutschland, ein paar Jahre vielleicht. Und der normale Prozess ist eigentlich, den ich durchlebt habe, Schule, Grundschule, Realschule, Abitur. Und in der Zeit habe ich mir überlegt, was kann ich machen? Habe dann irgendwann einen Job gefunden, habe vielleicht ein Praktikum gemacht und bin so Stück für Stück in einem Job gekommen. Leute, die nach Deutschland kommen, haben diesen Prozess nicht, sondern meistens sehr strikt Deutschkurs, Integrationskurs, geh irgendwas arbeiten. Und somit wird eigentlich sehr viel Potenzial und auch sehr viel Chancen, die man hat, weggenommen. Genau. Und natürlich, die deutsche Sprache ist in irgendeiner Form wichtig, aber sie ist jetzt auch nicht das A und O zum Leben. Also wichtig ist eigentlich, wenn man hier sich integrieren möchte, wenn man einfach einen Start in dieser Gesellschaft haben möchte, ist ein großer Faktor eben Arbeit. Und unsere Aufgabe ist eigentlich herauszufinden, welche Qualifikation bringt die einzelne Person mit. Was hat sie vielleicht für Vorerfahrungen? Hat sie vielleicht Zeugnisse, die man anerkennen kann? Hat sie bestimmte Vorstellungen? Weiß sie überhaupt, was es alles für Möglichkeiten gibt? Oder kennt sie nur diese zwei, drei Standardjobs, die irgendwie das Jobcenter mal erzählt haben oder die man so im Fernsehen mal gehört hat? Genau. Und was machen wir in dieser Maßnahme? Wir wollen in bestimmter Zeit, also 8 Wochen, bestimmt, beziehungsweise 10 Stunden die Woche tatsächlich, wollen wir individuell mit jedem Einzelnen uns treffen und gucken, was möchte man, welche Möglichkeiten gibt es, was ist das Ziel, sind die Ziele mit der Realität vereinbar, also zum Beispiel sind sie realistische Ziele oder sollte man sich Zwischenziele setzen, welche Hindernisse gibt es, und da sind wir eigentlich ziemlich offen und versuchen, verschiedenste Sachen anzubieten. Sei es einfach nur beratende Gespräche, sei es auch intime Gespräche, also alles, was auch erzählt wird, ist auch unter Schweigepflicht. Sei es, einen Plan zu machen, sei es einfache Sachen, wie man überhaupt eine Bewerbung schreibt, oder sei es zu gucken, welche Arten von Berufen es eigentlich gibt. Was viele nicht wissen, ist, dass es zum Beispiel einen sehr langen Weg gibt. Also man kann in Deutschland durchgehend studieren, durchgehend lernen. Es gibt Abendschule, es gibt Fortbildung, es gibt Weiterbildung, es gibt Unis. Zum Beispiel bei mir selber, ich habe mein Abitur gemacht, dann habe ich eine Erzieherausbildung gemacht, habe dann angefangen, mit minderjährigen Flüchtlingen zu arbeiten, habe dann nebenbei studiert, habe überlegt, okay, soziale Arbeit finde ich interessant, aber ich möchte mich spezialisieren, werde jetzt wahrscheinlich bald noch ein Zwischenstudium für Psychologie machen. Also es gibt die Möglichkeit, nicht ein ganzes Studium zu machen, sondern nur einen Teilbereich, der für die Arbeit wichtig ist. Man kann sich in bestimmten Sachen fortbilden, weiterbilden. Also es gibt sehr, sehr, sehr viele Möglichkeiten. Und oftmals kommt man, ich habe das oft erlebt mit Jugendlichen, die nach Deutschland gekommen sind, denen gesagt haben, ich möchte gern Arzt werden. Wunderbar, ist eine schöne Sache. Problem ist nur, meistens sind sie 17 Jahre alt, Schulpflicht geht nur noch ein Jahr. Sie müssen deutsche Sprache lernen, sie haben wenig Schulbildung. Das heißt, das Ziel ist sehr weit entfernt. Das heißt aber nicht, dass das Ziel nicht erreicht werden kann. Es muss nur bestimmte Zwischenschritte gemacht werden. Und diese Zwischenschritte sind meistens nicht bekannt. Und die Jobzentren und auch allgemein so bestimmte Behörden haben eigentlich das Ziel, Hauptsache, du gehst schnell in den Job. Was du machst, vollkommen egal. Hauptsache, du bist schnell im Job. Ich habe meinen Haken gemacht, fertig. Das ist schön für das Jobcenter, für die einzelne Person nicht. Ne? Die gucken nicht, was sind die Familienverhältnisse, sie gucken nicht, was für Wünsche hat der Einzelne in der Familie zum Beispiel, ne? Etc. Und wir wollen eigentlich das erreichen, dass wir versuchen, mit dem Einzelnen das zu erarbeiten, sodass wir entweder erstens, das wäre das Schönste, nach diesen 8 Wochen eine gute Arbeit gefunden haben, oder aber die Person weiß, was sie unbedingt haben möchte, oder aber, und das ist auch ein wichtiges Ziel, dass man nach diesen 8 Wochen einen Plan gemacht hat. Okay, ich stehe jetzt hier und hier ist mein Ziel. Ich habe ein Ziel vor Augen, ich habe es mir klar durchdacht, ich weiß, was ich möchte und ich weiß auch, welche Schritte ich machen möchte. Isa wird uns inshallah auch bald unterstützen bei dieser Sache. Genau, und das ist so allgemein, sodass wir versuchen, eine berufliche Perspektive in Deutschland für den Einzelnen zu erstellen. Und zwar nicht schnell, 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 sondern in einem längeren Prozess mit Absprache und Diskussion. ТӀаккха хӀокхаьрца как раз таки контакт йолуш, нагахь санна цхьаъ ца кхеташ, хӀинца дика мотт ца кхеташ цхьаъ валахь а, цунна гӀо а деш, иштта болх дӀабийр бу аьлла. Получается, мы вай гӀуллакх а до, вай общество развивать йо, цунах баккхий хийцамаш болуш бу-кх и. ТӀаьхье цхьа беркате хир ю-кх цунах, Дала мукъ лахь. Лиъча дукха хӀума хийцалур долуш ду-кх.